Welcome to episode 3. Kënë ee kënë diäk në piööcdɛn de thuɔŋ Jäŋ yic. Bï wɔ piööc de thuɔŋ Jäŋ bï wɔ ke bɛ looi, buk cït yäu, buk kek bɛ piɔ̈ɔ̈c. Ca, yi, ta, like, ë looi ke nöt ë cït. Ya, a, u, yäu. Ke ɣa yen cï gut nɔm, yen ke ɣa, acï ber a, a, can acï gut nɔm. Ke yen ka bï wɔɔk, yen ka bï wɔ la. Ke keek anɔŋ ka dït, ku ka nɔŋ ka thii. A, e, i, o, ɛ, ɔ. Ku jël bɛ̈n ke ka thii, ka ka cï ke gut nïïm, ke yen ka yïk ke yäu. A, e, i, o, ɛ, ɔ. La cï ber a ɔ, ku acï ber a ɛ, jɔl a ɛ. Yen ke cɔɔk i, acï ber a i, ajɔl a i, like, ayäu. Yen ke tïn ke cal thïn. Wɔ bï ja bɛ lɔ kuɛ̈nic, kuɛ̈n yen käŋ kueen bï ja luɛɛl tök ku rou ku diäk ku ŋuan, abï wɔ bɛ lɔ thïn episode 4, yen ka bïn kuɛ̈n, ye kɔc kuɛ̈n ka bïn kek bɛ lɔ yök thïn.